Muri bashasha muri Kaminuza y'Uburundi, kandi Kaminuza y'Uburundi, patiri mukuru wa paruwase Mutima w'Ubwitonzi yabivuze, n'umuryango. Muregera rero bakuru banyu, babandanye babafata ukuboko, ibibagoye mubegere, kuko mugize umuryango umwe. Noneho no mu myaka izoza muzohurira muri bimwe, naho les promotions zizoba zitandukanye. Mwiyumvanemo rero, ari abasangwa bashasha, mubandanye mubagirira encadrement, kuko ijya minsi, aya mezi 2 mwari mumaze hariho komite yijejwe kubakurikirana. Ubu mwebwe mwese mujejwe rero kubaba hafi. Nshimire ubwa mbere ubuserukizi bw'abanyeshuri muri Kaminuza y'u Burundi, kuko bwaragiye hamwe n'ubuserukizi bwa Kaminuza y'u Burundi, bubicishije mu buyobozi bujejwe imibano muri Kaminuza y'u Burundi, burashiraho igitabu carimwo ibigabane bitandukanye ubuserukizi bw'abanyeshuri bwisunze kugira bufashe mu kwakira abanyeshuri bashasha uwu mwaka muri Kaminuza y'u Burundi. Ubutumwa bwarimwo mwarabushikirije abanyeshuri bashasha, kandi mwabikoze uko mwari mwabisezeranye n'ubuyobozi bwa Kaminuza y'u Burundi. Ku banyeshure bashasha mwashikirijwe izo nyigisho, ni inyigisho zirimwo ubuzima butandukanye bwa Kaminuza y'u Burundi. Kubafasha akanya rero ko gukurikirana izo nyigisho, ntidukekeranya ko ibyo bahakuye bizobafasha mu rugendo rwabo bagiye kugira canke batanguye kugira muri Kaminuza y'u Burundi. Murabigendera mbere, bibaye ngombwa uzokwame mubisabikanya na bagenzi banyu, kuko harimo n'impanuro zikomeye cane zizobafasha kuba abantu babushitse no kugendera ubuntu. Ishure mushasha n'umwe yidoze. Mu myaka iheze hari igihe waja wumva ku ma réseaux sociaux hariho ibivugwa, havugwa ibi n'ibindi. Uwu mwaka byakoretse neza, kandi nizigira ko bizoca bidufasha no mu yindi myaka, bitubereye icitegererezo. Abazobakorera mu ngata baze bisunge uko mwari mwabiteguye. Ku kijanye n'uko agafashanyo ngurane gahabwa abanyeshure koboneka ku gihe, biri mu myitwarariko y'ubuserukizi bwa Kaminuza y'Uburundi. Nibaza ko ubuserukira abanyeshuri muri Kaminuza y'Uburundi atombeshuza, kuko ibyo bintu byama bikoreka tugiye inama n'ingingo. Ndizigira ko n'abo bashasha by'iwabo biza byaratanguye gutegurwa.